Emang Konoha tukang maling bahasa Melayu. Malaysia bukan pemilik mutlak daripada bahasa Melayu. Kami pun banyak Melayu di Indonesia nih. Jadi Malaysia bukan pemilik mutlak dan bukan pemilik yang dia harus katakan dan tidak melarang orang lain menggunakan bahasa Melayu. Oh, cool. Istilah bahasa Malaysia ni datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan. Dan kita pinjam dari Indonesia. Maknanya kita mengambil rukun negara kita pun dari Indonesia juga, iaitu Pancasila mereka kan. Bangsa Indonesia sering dituduh oleh netizen Malaysia mencuri bahasa Melayu. Dirasanya, Melayu adalah milik mereka mentang-mentang nama negaranya Malaysia. Hal ini tentu saja tidak dapat diterima oleh orang Indonesia. Apalagi, Melayu di Indonesia jauh lebih terpelihara ketimbang di Malaysia, yang sudah campur aduk tidak karuan dalam tatanan negara. Bayangkan saja, yang penting Islam, yang penting berkewarganegaraan Malaysia, ianya dapat disebut sebagai Melayu. Hingga orang Bangladesh saja dapat memiliki gelar datuk di sana. Sedangkan di Indonesia, adalah Melayu murni yang selalu terpelihara identitasnya. Bahasa Melayu di Indonesia merupakan bahasa yang menjadi akar bahasa Indonesia, khususnya Melayu Riau. Ini bukanlah bentuk pencurian, karena Riau adalah termasuk dari keluarga besar bangsa Indonesia. Justru, ini adalah penghormatan kepada suku Melayu Indonesia, yang bahasanya diangkat menjadi bahasa nasional. Dan orang Indonesia dari Sabang sampai Merauke tidak ada satupun yang menafikannya. Malah semua suku bangsa yang ada di Indonesia, begitu menjunjung tinggi kontribusi besar dari suku Melayu yang ada di Indonesia. Hal ini membuat abang kita dari Riau tertawa, melihat komentar dari netizen Malaysia tersebut. Terlebih pada faktanya, Malaysia telah banyak mengadopsi konsep kenegaraan dari Indonesia, dan mereka seakan-akan tidak merasa sama sekali. Saya mencoba untuk menjawab sebuah komentar, yang komentar itu berbunyi, emang Konoha tukang maling bahasa Melayu. Ini nih. Saya coba jawablah. Walaupun saya dulu sudah pernah jawab, yang mana akun saya itu dari take down sama TikTok karena di-report oleh rombongannya di Jantung Pisang nih. Saya coba lah jawab, saya coba lagi menjelaskan supaya tidak ada yang gagal paham. Supaya tidak ada lagi yang gagal paham. Di dalam Negara Kesatuan Republik Indonesia, yang kami singkat dengan NKRI, kami memiliki bahasa persatuan. Bahasa persatuan di Negara Kesatuan Republik Indonesia adalah bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia menyatukan ratusan suku. Indonesia ini terdiri dari ratusan suku, 700-an lebih suku. Ribuan pulau. Apa yang mempersatukan kami? Itulah dia, bahasa. Bahasa Indonesia. Kami tidak memungkiri bahwasanya bahasa Melayu adalah salah satu akar dari bahasa Indonesia. Ya, bahasa Melayu yang kami gunakan adalah bahasa Melayu Riau. Kalau dulu Pulau Penyengat itu masuk ke dalam Provinsi Riau. Setelah terjadi pemekaran, makanya di situ ada Riau Kepulauan. Disingkat dengan Kepri Kepulauan Riau. Lebih tepatnya di Pulau Penyengat. Bapak pahlawan bahasa Indonesia kami, ataupun Bapak bahasa Indonesia kami adalah Raja Ali Haji Fisabilillah. Itu adalah pahlawan Indonesia. Bapak bahasa Indonesia. Jadi, bahasa Melayu yang digunakan adalah Melayu Riau. Itu dia. Malaysia bukan pemilik mutlak daripada bahasa Melayu. Karena di Indonesia pun banyak bahasa yang Melayu. Di Pulau Sumatera aja banyak. Ya, Melayu Asahan, Melayu Deli. Di Riau-nya ada Riau Daratan, Riau Kepulauan, Melayu Jambi. Ya kan, Melayu Palembang, Melayu Bengkulu, Melayu Lampung. Ya kan, Melayu Sambas. Ya kan?
Kami pun banyak Melayu di Indonesia ni. Jadi Malaysia bukan pemilik mutlak dan bukan pemilik yang dia harus katakan dan tidak melarang orang lain menggunakan bahasa Melayu. Ya. Kami di sini pun orang Melayu. Oke? Kami jadikan bahasa Melayu sebagai akar daripada bahasa Indonesia. Seiring berjalannya waktu, dengan ejaan yang disempurnakan, dengan semua stakeholder yang ada, maka berkembanglah bahasa Melayu, bahasa Indonesia itu. Yang mana bahasa Indonesia ini pun sudah banyak negara-negara lain yang menggunakan. Ya, di Madinah sudah banyak yang ngerti bahasa Indonesia. Di Australia sudah menjadi mata pelajaran yang diajarkan di Australia. Di Korea. Oke? Jadi jangan merasa menjadi pemilik bahasa Melayu sebetulnya. Udah? Salam santun saya, salam hormat saya. Salam akal sehat. Secara rasminya bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Itulah istilah yang diguna pakai dalam perlembagaan persekutuan kita. Apabila kita sebut tentang bahasa kebangsaan kita, namanya ialah bahasa Melayu. Itu pada perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Bahasa Melayu adalah bahasa negara kita, berperanan sebagai bahasa kebangsaan dan juga bahasa rasmi. Istilah bahasa Malaysia ini datang kemudian sebagai satu cara untuk mempertingkatkan perpaduan. Dan kita pinjam dari Indonesia. Indonesia mengambil bahasa Melayu, mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa negara dengan memberi nama nasional bahasa Indonesia. Dan kita dapat lihat cara itu berjaya sekali. Rakyat Indonesia begitu teruja dengan bahasa negara mereka, nama nasional bahasa Indonesia, dan mampu dah dengan nama itu rakyat Indonesia yang dari kelompok peribumi itu saja kan, 1,500 suku tu dapat disatupadukan. Jadi kita fikir itu caranya. Maka selepas urusan kaum 13 Mei, kita memberi nama bahasa Melayu itu bahasa Malaysia. Tetapi kita tidak ada ubah dari segi perlembagaan. Maknanya nama itu kita angkat untuk tujuan sosiopolitik sajalah, untuk menjadi wadah yang kononnya lebih mesra lah kepada yang bukan Melayu, untuk mendakap bahasa Melayu itu sebagai bahasa negara mereka bangga. Tapi sayangnya dengan nama sedemikian kan, makna nama nasional lah bahasa Malaysia itu, penerimaannya pun tak seberapa lah. Maknanya ialah kalau waktu tu kita tanya orang bukan Melayu, pemimpin Cina dan sebagainya, mereka mengalu-alukan penamaan itu. Baguslah, ini bahasa kita semualah rakyat Malaysia. Dan sepatutnya nama bahasa Malaysia itu boleh mempertingkatkan kebanggaan terhadap bahasa Melayu itulah. Tetapi sayangnya dia tinggal nama sajalah. Dari segi perundangan negara, tidak ada pun istilah bahasa Malaysia itu diguna pakai. Dan dari segi sosial budaya pun, fitrah di mana-mana pun, bahasa itu diberi nama dengan mengambil nama kelompok bangsa itu yang menuturnya sebagai bahasa ibunda. Bahasa Jepun, bukan bahasa negara Jepun, bahasa orang Jepun. Kan? Walaupun kita kata bahasa Indonesia itu, kalau dalam bahasa Inggeris, dia tak panggil Indonesia language, Indonesian. Bila ada Indonesian tu orang lah. Dan kalau kita guna bahasa Malaysia, nama Inggerisnya Malaysian, bukan Malaysia language. Contoh bahasa Inggeris kan, dituturkan di Australia, dia tak bagi pun nama bahasa Australia kan, bahasa kelompok asal-usul di Inggeris. Bahasa Inggeris dituturkan di Kanada pun bukan bahasa Kanada, bahasa Inggeris. Dia mula di England kan, orang Inggeris. Pergi ke Amerika pun English juga. Ialah dia American English lah. Dia lain pada British English. Jadi kita banyak benda kita gagal lah. Maknanya kita mengambil
Rukun negara kita pun dari Indonesia juga, iaitu Pancasila mereka kan. Dan Pancasila di sana begitu berjaya. Kita di sini tak berjaya. Berjaya pada tahap awal saja. Ingat 5 prinsip itu. Tahap ingat saja. Hafal saja. Sepatutnya kerajaan kita langkah daripada hafal ingat itu kepada faham. Kita harus memahamkan rakyat, anak-anak di sekolah itu tentang makna setiap prinsip itu, rukun negara sebagai keseluruhannya, dan sekarang diangkat 5 cita-cita negara itu. Lepas faham, kita nak angkat nilai aman. Jadi kita berhenti pada tahap hafal dan ingat. Yang itu kita hadapkan. Hafal 5 prinsip dari sekolah rendah sampai tua pun masih ingat lagi. Jadi entahlah, di Malaysia ni banyak perkara yang baik tetapi tak ke mana sebab kita lemah dari segi pelaksanaan. Kita hangat-hangat tai ayam. Mula-mula memang kita hebat. Lepas itu kita tersasar.